قناة أبو عمران المباركي تقدم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، محترم معزز مكرم حاضرين، مربي كرام، عزيز مستمعين، علماء كرام، نوجوان báiyain, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، Allah subhanahu wa ta'alar beca beci cúkuriya, Allahu jalla jalalur beca beci hamd sana, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci takbir, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci tahlil, Allah subhanahu wa ta'alar beca beci tahmid. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. Baade onorar cúkuriya gora zar, Allah subhanahu wa ta'ala aijja ettór ekkán ebadot gorónor baade fítin Allah subhanahu wa ta'alar yad goríballa, Allahu jalla jalalur etaator mazé táiballa bóliyore zaga yíanor mazé boiccé de yían beca beci dhoóñr neemot. Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnottú kobul gorí louk. Allahu jalla jalaluh hámica hámica Allah subhanahu wa ta'ala razi óde ham ókkol goríballa toufik douk. Beca beci cúndoijja hotá, beca beci gom lage de hotá, beca beci gom lage de ham, ze woktór mazé Allah subhanahu wa ta'alar etaator mazé beggún zoma ó. Beca beci cúndoijja mamala, ze woktór mazé cúñçor de dhoóñr beggún zoma ó. Beca beci cúndoijja mamala, ze woktór mazé mutaallim de geir mutaallim beggún zoma ó. Beca beci cúndoijja ham, ze woktór mazé ki morotfua, ki maiyafua, beggún zoma ó. Tarár moksód ki? Allahu jalla jalalure razi gorón. Allah subhanahu wa ta'ala onora ze moksód loi aiccó, e moksódor mazé Allah subhanahu wa ta'ala hé moksód mozin Allah subhanahu wa ta'ala jazaye khéir gorouk. Allahu jalla jalaluh añára onora beggúnore zaga yíanor mazé beggúnore Allah subhanahu wa ta'ala gunáttu, héndilla su hátáttu maf gorí douk. Tóile yíantu hoó zadde hondilla, ó adoror zetará mustamiin asó, beggún hoó zar, ki morotfua, ki maiyafua, ar zetará házir ói faijjé, ar zetará házir ói no fare, beggúnore hoó zadde, báiyain de unwan raikké de hondilla, بيوتنا في رمضان. Añárar gór Romzan macor mazé hondilla de yían, subhanallah. Tóile bout báiyain de hoibó de hondilla, Romzanor ahkam zin asé ín ó bout añárar agottú héndilla onora fúinno, alhamdulillah, dui din fán Cék Abdullah Umar ibá bout cúndoijja gorí hoiyé de asé, alhamdulillah. Óite fare aijja yó bout ahkam ókkol, lakin ahkamor agottú uán hoitó sár honnán, felan añárar gór hondilla Romzan macor mazé só, subhanallah. Beca beci muktasor thaim, zendilla niki subhanallah guzori giyé de thaim híba, hédinna zaite zaite hoó zadde fítin, alhamdulillah, muntu arekbar Romzan mac aiyé de yían, alhamdulillah. Tóile Romzan mac aite aijja ho tarík ze, alhamdulillah, 24, ar fañssán din asé, yáto sóuwan din. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nobi akram sallallahu alaihi wasallame hoitó de hondilla, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Hóde, ya Allah, añárare hóde Rojobor san ziyán asé yíanor mazé borkot do, héndilla Caban ziyán asé yíanor mazé borkot do, héndilla Romzan mac ziyán asé yían lot faibálla toufik do. Subhanallah, Allahu jalla jalaluh, Allah subhanahu wa ta'alar boro neemot, ze Allahu jalla jalaluh Rojobor san lot faibálla toufik diyé. Rojobor mazé ze kessú Allahu jalla jalaluhr itaat gorá giyé, hé itaat Allah subhanahu wa ta'ala kobul gorí louk. Ar ze kessú yíanor mazé su hotá óiye de óile, Allahu jalla jalaluh añárare maf gorí douk. Yar baade fítino ziyán Caban asé, yían lot faibálla toufik diyé Allahu Rabbul Alamin. Tóile héçe kessú baki thaim asé, ziyán giyé goi yíanor mazé Allah subhanahu wa ta'ala bála ham goijjé de yían Allah subhanahu wa ta'ala kobul gorí louk. Ar zodi kessú su hotá óiye de óile yían maf gorí douk. Muntu hokkán thaim asé de yíanor mazé Allah subhanahu wa ta'ala Romzan macolla toiyari óibolla buli toufik douk. Yar baade Allahu jalla jalaluh añára onora beggúne Romzan mac lot faibálla toufik douk. Romzan mac lot faiba de sihhot de salamotor sáte táibolla toufik douk. Allahu jalla jalaluh sihhot edde salamotor sáte táki baade Romzan Córiforé, Romzan macoré, ruzaré, ruzar dóilla rakíbolla toufik douk. Ruza rakí baade Allah subhanahu wa taala añára onora beggúnore kobul gorí louk. Allahu jalla jalaluhu hé ruza híyanor mazé Allah subhanahu wa taala añára onora beggúnore jahannamottú azad gorí douk. Allahu jalla jalaluhu añára onora beggúnore hé jonnot ziyán asé yíanor mazé nosib rakók. Baade só subhanallah, beci beci manúic beggúnottú tamanna, honó uggwá insán híba zodi subhanallah golotot táile ódda, hórafit táile ódda, naformanit táile ódda, Romzan aiyé hoilé híbattú dilor mazé beca beci cúndoijja kúci ókkol aái zagói. Honó uggwá insán ki cúñço ki dhoóñr, ki ruza rakí farer ar nofarer, beggúnottú tamanna de Romzan mac íba lot faibolla. Yían óilde asól añárar gór. Yían óilde añárar gór, ze góror mazé felan hé Romzan mac íba aibár agottú beggúne toiyarir mazé táke. Yían óilde musolmanor gór. Romzan mac aibár agottú loti toiyarir mazé táke, zeén niki salafus salihin ridwanullahi alaihim ajmain, tarár hálot accíl de hondilla, Romzan macor 6 mac agottú Allahu jalla jalaluttú magito de hondilla, hé Romzan mac yían lot faibolla. Lot fai baade, Romzan mac zai baade 6 mac fán Allah subhanahu wa taalattú magito de hondilla, hé Romzan mac yíanor mazé ze kessú ham goijjé de yían kobul goríbolla. Tóile yían óilde buyutus saimin, felan musolmanor gór, añárar gór óilde héndilla, zeén niki onora dekór, honó uggwá zodi gór bair dóile kúcbu loiyóre, kúbsurotor sáte istikbal goré, tóile héndilla musolmanor gór ziyán asé yían toiyari ói zagói, saf sutára ói zagói, gór yíanor mazé zodi kessú zodi su hotá asé dóile, yían saf gorí féle. Insán íbattú kessú golti táke dóile, híba toba loi cúru gorí féle. Insán híba hé Romzan mac íbar agottú nizor nofsore safair mazé loi ane, subhanallah. Toóu hítarár góror mazé zodi kessú zodi dic tic lagaiyé dóile, hé dic ín kúli féle. Kiyá? Romzan mac íbare lot faibolla, Romzan mac íbare istikbal goríbolla. Yían óilde buyutus saimin. Allahu jalla jalaluhu hé Romzan mac íbar babute beca beci cúndoijja gorí hoiyé, onora hoi faro, subhanallah. Lakin añárar bái íba kúbsurotor sáte ayat gún foijjé, onora beggúne fúinno. Allahu jalla jalaluhu hoór, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Subhanallah. Hé Romzan mac, ze mac yíanor mazé Allahu Rabbul Alaminor kalam nazil de hé mac. Hon mac? Ze macor mazé Allah subhanahu wa taalar kalam, Allahu jalla jalaluhur Kuran, ze Kuran subhanallah foronor mazé Allahu jalla jalaluhu híbare illiyinor mazé raké. Ze Kuran híba zodi kúcur sáte foredde óile manúic híbar tobka uñca ói zagói. Hon kalam, ze kalam niki tuñí zodi uggwá hórof foille foijjonto 10cán hasanat de Allahu jalla jalaluhu. Alif lam mim, zodi alif lam mim foijjó dóile, yíanor mazé zodi 30cán hasanat de dóile, aró ogona sára dibo, héndilla Kuran ibá zodi hé mac yíanor mazé nazil ódde óile, mac yían hondilla óibo fán lagessó. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, قد جاءكم شهر رمضان, hoódde tuáñrar hañsé hoódde Romzan mac aiccé. Hon Romzan mac? شهر مبارك, hoódde beca beci hoódde borkot ola mac. افترض الله عليكم صيامه, hé mac híbar mazé hoódde ziín niki ruza asé, yíanoré hoódde rakón hoódde wajib gorí diyé. يفتح فيه أبواب الجنة, hoódde din hínor mazé jonnotor dorwaza ziín asé beggún kúli di féle Allahu jalla jalaluhu. ويغلق فيه أبواب الجحيم, hoódde jahannamor dorwaza ziín asé beggún bon gorí de. وتغل فيه الشياطين, hé bondol, kúbsurotor sáte, aramor sáte, Allahu jalla jalaluhur itaator mazé aite fare fán, hoóde cóitan zibá asé, ducmon zibá asé, ibáre hoóde bon gorí raké, subhánallah. فيه ليلة, hér uggwá rait asé de endilla rait, خير من 1000 شهر, hoóde 1000 macóttu aró behtirin. من حرم خيرها فقد حرم. Ze honikka yíanottú zodi mahrum ói giyé de óile, híbar dóilla mahrum ar honikka nái, subhánallah. E hádis ibá baade Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam areggwá hoór, إذا دخل رمضان, hoóde Romzan mac aiccé de óile, فتحت أبواب الرحمة, rahámotor dorwaza zin asé ín kúla ói zagói, وغلقت أبواب جهنم, hoóde jahannamor dorwaza ókkol bon ói zagói, وسلسلت الشياطين, hoóde zin niki cóitan asé ínore hoóde siyol loi bon gorí raké, وفتحت أبواب الجنة, héndilla jonnotor dorwaza ókkol kúla ói zagói. E hádis ibá Buhári edde Muslim Córifor riwayat. Subhánallah. Hé Romzan mac ibá, hé Romzan mac ibá, hé gorba ibá, Allahu Jalla Jalalur bonda zin asé, añárar gór zin asé, ínor mazé beca beci kúbsurotor sáñte zaga fa. Híba beca beci izzotor sáñte zaga fa. Híba añárar góror mazé aiyóre aram fa. Híba añárar góror mazé aiyóre moksód hásil gorí fare. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام. أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبنا زارنا في كل عام. Subhánallah, bazu ókkol, bazu maincé zeén gorba ókkol aile, nocid ókkol ga, cér ókkol ga, dilor ókkol diyóre istikbal goré, hoóde subhánallah, ki kúbsurotor sáñte hoór, أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام. قد لقيناك بحب مفعم، كل حب في سوى المولى حرام. فاقبل اللهم ربي صومنا، ثم زدنا من عطاياك الجسام. لا تعاقبنا فقد عاقبنا قلق أسهرنا جنح الظلام. Naam. Beggúnor kolob beca beci tamanna goré hé mac ibálla. Beggúnor nofs hé mac ibálla buliyóre beca beci istikbalor mazé táke. Balke só, subhánallah, bout manúic ókkol hé mac ibá, zibá niki Caban asé, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor bibi, Habibatu Rasulillah, Siddiqatu binti Siddiq, radiyallahu anha wa an abiha Aisha, ibá hoódde hondilla, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame Cabanor mac zibá asé, ibár mazé beca beci ruza raké. Kiyá? استعدادا لهذا الشهر. Hé Romzan mac ibálla buliyóre toiyarir mazé, subhánallah. Zin niki añárar gór asé, ínor mazé Romzanor agottú loti Romzanor rasta ókkol ói zagói. Kiyá? Ze macor mazé Allahu Jalla Jalaluhu neki ókkol gona sára de féle Allah subhanahu wa taala. Ze macor mazé Allahu Jalla Jalaluhu guná ókkol maf gorát táke. Ze macor mazé Allah subhanahu wa taala zedún guná ókkol asé ín homai féle. Ze macor mazé Allah subhanahu wa taala darajat ókkol uore mikká raké. Ze macor mazé Allahu Jalla Jalaluhu jonnotor dorwaza ókkol kúli de féle. Ze macor mazé Allah subhanahu wa taala jahannamor dorwaza ókkol bon gorí féle. Ze macor mazé Allahu Jalla Jalaluhur dorbarottú, Allahu Jalla Jalaluhur itaatottú fara dito sa, hé manúic ín, ze sówan jinnat ók, insán ók, hínoré duri gorí féle Allahu Jalla Jalaluhu. Só, subhánallah, Allahu Jalla Jalaluhu mac ibár mazé hom ham goillé Allah subhanahu wa taala dhoóñr gorí raké Allahu Jalla Jalaluhu. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, hoóde foóila rait Romzan macor mazé hoóde ki goré Allahu Jalla Jalaluhu, صفدت الشياطين, hoóde cóitan zin asé ínoré bon gorí féle, ومردة الجن, héndilla jinnat ókkol zin asé ínoré, hon jinnat zin niki hoóde musolmanoré hoóde fara de hítara, وغلقت أبواب النار, héndilla jahannamor dorwaza ókkol bon goré, فلم يفتح منها باب, ekkán dorwaza foijjonto kúla no raké, وفتحت أبواب الجنة, héndilla jonnotor dorwaza ókkol beggún kúli di féle, فلم يغلق منها باب, hoóde héndilla honó ekkán dorwaza bon no goré Allahu Jalla Jalaluhu, وينادى مناد, héntu dhak dibo de, يا باغي الخير أقبل, ó bála soóya, ó bálar ikká tawajjó óiya, ó bála goróya, aiyó muúmikká aiyó, muúmikká aiyó. ويا باغي الشر أقصر, ó burar mazé zoóya, ó burar rasta dóroya, ó Allar naformanir rastar mazé óiya, ekkán agore homi zogói, bone zogói. ولله عتقاء من النار, hóde Allahu jalla jalaluttú hóde jahannamor hóde azad goróya hodún asé. Beca beci manúic ókkol Allah subhanahu wa taala jahannamottú manúic ókkol azad gorí dibo. وذلك كل ليلة, iín hóde fottí de ratiya. Subhanallah. Hétolla bóli, añárar góror mazé hondilla, hé lalsi yían loi, hé jonnot yíanot gólibálla dorwaza kúla raké, alhamdulillah. Hétolla bóli, Allahu jalla jalalu razi faibálla, fottí din Allah subhanahu wa taala jahannamottú azad gorí diyé de, hé jahannamor azador bútottu bonibálla bóliyóre, añárar dorwazaré kúla raké, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Naam. شهر يفوق على الشهور بليلة من 1000 شهر فضلت تفضيلا. شهر يفوق على الشهور بليلة من 1000 شهر فضلت تفضيلا. Endilla mac, ze mac hóde beca beci uñca tobka ói zagói, zedún mac asé beggúnottú aró uggúa rait loi, hon rait, ze rait niki 1000 macottú aró behterin gorí taala afzol raikké. طوبى لعبد صح فيه صيامه ودعا المهيمن بكرة وأصيلا. Manúic íballa bóli beca beci bála, beca beci dua, beca beci kamiyabi, zibár hóde ruza hóde sóiyi óiye, baade zaiyóre Allahu jalla jalalur yador mazé, duar mazé, zikiror mazé rate dine asé, subhanallah. وبليله قد قام يختم ورده متبتلا لإلهه تبتيلا. Rait ziyán asé yíanoré keéngorí híbaye uiththé uçí híbar zibá niki wird asé, zibá niki wazifa asé, yáni zibá niki híbar nomás asé, yián forat táke Allahu jalla jalaluhu. Naam. Añárar gór Romzan mac yíanolla bóli beca beci kúla. Añárar gór Romzan mac yíanor mazé hondilla, kiyá mac yían beca beci bálar mac, mac yían beca beci borkotor mac, mac yían beca beci intisarator mac. Mac hoi fare, bolke kafer ókkole foijjonto hoi fare, bolke zedún histori asé, beggúnor mazé lekká asé de, mac yíanor kamiyabi, mac yíanor intisarat, só subhanallah, jonge Bodor, héndilla Hittin, héndilla Fathe Makka, héndilla Andalus, iín beggún óilde Romzan macor mazé onora hoi faro. Incaallah, háliya añárar cék ódde híbaye Gazwaye Bodoror babote kessú hoibo, incaallahu azza wa jal. Tóile só subhanallah, hé din hínor mazé, hé mac hínor mazé, Allahu jalla jalalur banda zin asé, iín niyamot yían buzíyore, hondilla goríyore kúbsurotor sáte zedún jihad asé iín goittó, subhanallah. Só, ibá uggwá Mualla ibnul Fadl, ibá hoódde hondilla, salafus salihin, ítara hoódde 6 mac agottú lóti Allahu jalla jalaluttú magitó de, hé Romzan mac yían lot faibálla. Yahya ibne Abi Kathir, ibá hoódde hondilla, hoódde zin niki salafus salihin asé, tarár dua ókkol accíl de hámica, اللهم سلمني إلى رمضان وسلم لي رمضان وتسلمه مني متقبلا. Subhanallah. Naam. Añárar gór zin asé Romzan macor mazé, keén hoilé ze Romzan mac añárar góror foijjonto ruza banai féle, subhanallah. Bal góror mazé zedún asé, ki cúñço ki dhoóñr, beggúne intizar gorédde héndilla gór. Hon mac, hon gór, ze gór híyanor mazé tahaiya ói zagói, muhaiya goré, nomásor de kiyam, Romzan macor mazé foribálla, sodkar de ehsán, iín goríbálla, bolke hítara gór iín hondilla hoi faro né, subhanallah. Dine dinbór Romzan macor mazé Allahu jalla jalalulla bóliyore fanir tirac rakí der, ruh fua féler, raitore rait namaniyore, rait yíanore Allahu jalla jalalur munajator mazé guzari féler. Subhanallah, beca beci muktasar thaim de hoi fare tará, hé hísafe gór híyanor mazé beca beci kúbsurotor sáte yían óre ki goré? Subhánallah, istiglal goré, bolke tarár hálot sódde óile yían beca beci taajjubor hotá. Romzan mac íbar mazé gór híyanor mazé, bolke añárar góror mazé uggúa sekend foijjonto eri diya no za. Ze honó uggúa surot loi, ze honó hálot loi, Romzan mac íbar mazé fottí sekend yíanoré faida uthaibolla buli saá, subhánallah. Ya Allah, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor hálot hoto hondilla, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. تتجافى جنوبهم. Subhánallah. Tarár hálot hondilla, rait íbar mazé guzari féler, Allah, Allahu jalla jalalullah. Ken? Tará, subhánallah, bisán ziyán asé yían, bisán ziyán asé, yían beca beci thaner, gúm beca beci zaito mon hoór, lakin gaáre uor mikká tiya gorai. Allahu jalla jalaluttú magat asé, ki magedde, hondilla gorí magedde, dhorai dhorai, bolke aró lalsi goríyore, ziyán niki Allah subhanahu wa taala taráre diye yían hárai zaibo buli dhor, lakin fitino lalsi, Allahu jalla jalaluhur rahmot ziyán asé yían, bolke só, Allahu jalla jalaluhur ze nemot gún taráre diye, yían infakor mazé asé, yían dóri no raké. Hítaralla ki? Allahu jalla jalaluhu tarár híyalot foijjonto no aiyé de, tarálla buli endilla nemot ókkol cubai raikké, ze nemot niki tarár sókore thánda goríbo, ze ham gún niki tará gorí zail, subhánallah. Hon nemot? Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoór, فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Hóde endilla, ziyán niki hóde honikiyar sóke no deké, subhánallah, bolke honikiyar hane no fúne, subhánallah, bal yían ekkán aró, hóde honikiyar kolbor mazé hátir foijjonto no de héndilla zaga. Subhánallah. Tóile yían ekkán kissá fúno, uggúa manúic íbattú uggúa bañdi accíl, ze bañdi uore besi féille, subhánallah, hájot óiyer ar híba besi féille. Besiyóre ki goijjé? Arek górot zaiyé, ze górot zai baade hítarar hañsé zettór mazé Romzan mac dháke dháke aiccér ar, saádde ítara Romzan macolla beca beci lamba lamba gorí toiyari gorér, beca beci kúbsurot sáte toiyari gorér. Hondilla toiyari? Kisímma kisímma hána ókkol zomar, beca beci batti ókkol lagar, bout dhoilla bout dhoilla hálot loi zettór mazé toiyari gorér. Hé maiyafua híbaye fusár lodde, hé ama híbaye fusár lodde, hé bañdi híbaye fusár lodde, tuáñra iín ki goródde, kiyólla anódde? Hóde hoi no faros niki Romzan mac aiyér, yíanolla buli toiyarir mazé aiyér de, subhánallah. Hé woktór mazé maiyafua híbaye hoódde, ya Allah, tuáñrattú bana Romzan mac niki ruza de? Subhánallah, añáre firai de félo, añáre zattú ainno hítara arekbar lothai do, añí ekkán endilla górottu aiccí de tuáñrar hañsé, ze góror mazé hóde gura bosóttiya Romzan tará. Ya Allah, yián óilde añárar gór. Felan, añárar gór ziyán asé yián, sirif Romzan mac no, Romzan mac yián bon no, kiyá, tará fottí woktór mazé gór yiánor mazé Romzan mac ziyán asé yián táke, alhamdulillah, summa alhamdulillah. So, أتى رمضان مزرعة العباد. أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد. أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد، فأد حقوقه قولا وفعلا، وزادك فادخره للمعاد. فمن زرع الحبوب ومن سقاها تأوه نادما يوم الحصاد. Subhanallah, hondilla khubsurat hotá. Hóde, أتى رمضان مزرعة العباد. Hóde Romzan mac aiccé de, hon Romzan mac? Hóde zin niki abed guzar ókkol asé, tarár hoóde kéti gat. Hoóde hondilla Romzan mac, ze Romzan mac niki aiccé de, bonda ólor kolbore hoóde fasadottú fak goríbolla, subhanallah. Hon Romzan mac, ze Romzan macor mazé hoóde tuáñra hók hoóde yián hotá loi, koul edde feél loi adai goró, hatta ki hoóde tuñí akératot zaiyóre baade tuáñlla bóliyóre, híanolla bóliyóre saman ókkol zukar gorí faro fán, subhanallah. Tóile só, hítara Romzan mac yián gór híanor mazé, bolke añárar gór hínor mazé Romzan macor hákikot buzí fare. Añárar gór hínor mazé Romzan mac yiánor híkmot ki? Allahu jalla jalaluhu Romzan mac foroz gorónor híkmot ki? Yián hítara zane. Allahu jalla jalaluhu Romzan mac yián hámnak foroz nogoré Allah subhanahu wa taala. Bolke yián zane de gór híanor mazé Romzan mac sirif hána fina hédon hían no, subhanallah. Romzan mac sirif hána fina hédon hían no, subhanallah. Hítara hoi fare de, gór híanor mazé hóbor asé de, Romzan macor hálot híyattu boro dhoóñr. Allahu jalla jalaluhu Romzan mac yiánore mocru goijjé de, yián híyattu boro dhoóñr gorí, lamba gorí, zeén niki Allah subhanahu wa taala hoór, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا. Hontará dhak der de Allahu jalla jalaluhu, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ókkol, ó zetará iman ainné taráre hoódde, subhanallah. Allahu jalla jalaluhu edduggún mokluk asé, iín beggúnore bad diyóre hontaráre hoódde, يا أيها الذين آمنوا, zetará mor uore iman ainno, hondilla iman, more no dekíyore iman ainno, subhanallah. Hon iman, ze imanor mazé honikka goli no fare de héndilla, ó imandar ókkol tará dhak der de. يا أيها الذين آمنوا, dhak diyóre ki hoódde? كتب عليكم الصيام. Hoódde tuáñrar hañsé Romzan mac ziyán asé yián hoódde foroz gorá giyé, wajib gorá giyé. Hoódde tuáñrar hálika wajib no, hoódde tuáñrar agottú guzori giyé hoódde taráre wajib gorá giyé, subhanallah. Tóile wajib kiyólla gorá zadde asól moksod yián? Tóile añárar góre duare buzít faredde yián, Romzan mac wajib gorónor moksod ki? لعلكم تتقون، لعلكم تتقون، naam. Allahu jalla jalaluhur dhor ziyán asé, Allah subhanahu wa taalar muraqabot ziyán asé, Allahu jalla jalaluhur hóciyot ziyán asé, yián mukammol fura óibolla. Subhanallah. Allahu jalla jalaluhur dhor ziyán asé, yián tahkik óibolla. Tuáñre sáat dedde Romzan mac yiáne Allah subhanahu wa taalar dhor ziyán asé, yián zurai faro fán dilor mazé. Insán híba ze woktór mazé Allah subhanahu wa taalar dhor guzarat táibo, manúic híba honódin hái marat no faribó. Faribó né ze? Honódin behakol di no faribó, subhanallah. Zeén niki uggwá cáir hoór, خل الذنوب صغيرها وكبيرها ذاك التقى، واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى. لا تحقرن صغيرة إن الجبال من الحصى. خل الذنوب صغيرها. Hoódde guná ziyán asé yián, Allar naformani ziyán asé yián, cúñço hoiyóre gorát no tákiyo, cúñço ziyán asé yiáno cúñçi do. وكبيرها. Tóile cúñço cúñçi di farodde óile dhoóñr gán cúñçi do. ذاك التقى, yián óilde Allahu jalla jalaluhur dhor. Yián óilde Allah subhanahu wa taalar muraqabot. Aijja Allahu jalla jalaluhur dhor aiyóre Allah subhanahu wa taalar naformanir mazé no zon. واصنع كماش, endilla gorí solo, endilla gorí bono, hondilla uggwá manúic hoóde áñçedde kiyór uottú, فوق أرض الشوك, endilla ekkán zomin, ze zominor mazé keñça baade kessú nái. Híba keéngorí háñçibo? Híba keéngorí solibó? Hoóde hondilla onorá hoi faro, solibár cómot de becá becí hári hári solibó náki no solibó ze? Háñçibár cómot becá becí hári hári háñçibo. Yá yó Allar naformanittú héndilla hári hári táko, subhánallah. Yíano zano hoódde hondilla, لا تحقرن صغيرة. Hoódde cúno ziyán asé yíanoré hékarot no goijjó. Yíano buzí loó de honnán, إن الجبال من الحصى. Hoódde faár zibá asé íba fattórottú boinná de yían buijjó. Tóile só, subhánallah, insán híba ze woktór mazé aijja cúñço gunáh ekkán goríbo, fattór uggúa zomme, arekkán hoibó, arekkán hoibó, baade zaiyóre faár, faár, faár gunáh ói zaibou goi, hé woktór mazé hé gunáh ín arekbar sári no faribá, wal iyázu billah. Tóile hoó zadde hondilla, Allahu jalla jalaluhu hé Romzan mac yíanor mazé ruza wajib gorónor híkmot yían añárar góre duare beggúne buzé de honnán, hoódde ziyán niki tokwa asé yían. Romzan mac yían aiyóre zodi, añáráttu zodi Romzan mac yían neeli giyé goi, añárar kolbor mazé Allar ziyán azmot asé, Allahu jalla jalaluhur ziyán kodor asé, Allah subhanahu wa taalar ziyán tokwa asé, Allahu jalla jalaluhur ziyán háciya asé, Allah subhanahu wa taalar ziyán murakabat asé, yían zodi aái no fare de óile híba Romzan macor mazé aái no goli. Kiyá? Allahu jalla jalaluhu hoó, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. لماذا؟ Kiyólla? لعلكم تتقون. Allaré dhoraibálla. Tóile dhor hoóde yían ki yían zani zo. Hoóde só, subhánallah, ulama kiram ókkole hoódde tokwa yían óilde الخوف من الجليل, Allahu jalla jalaluttú dhor rakón. Héndilla والعمل بالتنزيل, hodún maincé hoóde Allaré dhorer, nomás foitto no zair. Allaré dhorer, hoóde añí beci beci Allaré dhorer, hoóde keéngorí hoóde ricwot háat táki goi, filim saát táki, ín dhor né? Na wallah. Dhoror mukammal só, Allaré dhoron, baade Allar kitab ziyán asé, yían mozin solon. Yían óilde tokwar bútottu. Uggúa insáne Allahu jalla jalaluhur hókum mozin solon, yían Allah subhanahu wa taalar tokwa. Héndilla, والقناعة بالقليل. Héndilla hom loiyóre kanaat foida gorón. Hom loiyóre buz fai zongói, subhanallah. Hár ekkán jinis hom ziyán asé, yían loiyóre buz fai zongói. والاستعداد ليوم الرحيل. Ziyán niki hácoror math asé, hámaha za foribó yíanolla toiyari tákon. Yían óilde ki ze? Tokwa. Tóile añárar ziín niki gór asé Romzan macor mazé, yían buzít faredde hondilla, híbar hálot hámica Allaré dhor. Tóile hondilla dhor, ze dhoror duara híba musalsalat sai no fare. Hondilla dhor, ze dhoror duara híba taza háddi no fare. Ze dhoror duara híte zaiyóre ricwot hái no fare. Hondilla dhor, ze dhoror duara bazare bazare zaiyóre baade duñri no fare. Hondilla dhor, ze dhoror duara córab ókkol besa kina gorí no fare. Hondilla dhor, hondilla dhor, onora beggúne tofsir goró. Añárar góre duare hoi fare tokwa hoóde yían hondilla, Allahu jalla jalaluhur kalam ziyán asé, Allah subhanahu wa taalar Kuran ziyán asé, Allahu jalla jalaluhur córiyot ziyán asé, yían baade arekkán no sine. Kafer ókkole zendilla córiyot aníbo anók goi, kafer ókkole zendilla mouzuat aníbo anók goi, kafer ókkole zendilla solasol solibó solók goi, kafer ókkole zendilla deháibo dehók goi, iín dilor mazé no gole, gole de honnán, Allar córiyot ziyán asé yían. Allaye keéngorí solto hoiyé héndilla. Añárar góre duare Romzanor mazé hondilla, hoóde uggúa maincé zodi dhoóñr imarat banile, hítar mazé 10cán gari táileyó, híbaye híkka no saá, hoóñkka saá, ar uggúa gorib manúic, ze woktór mazé Allahu jalla jalaluhu fitorot óite zakat dito hoiyé, háito loito no fadde, alhamdulillah, Allahu jalla jalaluhu híbar zakat no banai, híbattú usal banai diyan, alhamdulillah. Ubar ikká no sai, Allahu jalla jalaluhu uggúa maincóre suk di félaiye de, añáre suk gún diye, alhamdulillah. Ar uggúa maincóre théng loi félaiye, añáre théng diye, alhamdulillah. Ar uggúa maincé háito loito no far, añára zodi bohóm luti, zodi báñga luti háileyo, yían háiyore fet bórai faijje, alhamdulillah. Yían añárar góre duarar hálot. Romzanor mazé añárar góror mazé hondilla, ze maincé zodi beca beci duniyaloi zodi acá raké de óile, añára acá rakí de honnán, jonnotor mazé Allahu jalla jalaluhu ze لبنة من ذهب ولبنة من فضة وملاطها المسك, ze jonnot niki Allahu jalla jalaluhu nize húd áte tuáñlla buli banaiyé, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tuáñlla buli Romzan mac híbar mazé házai házai rakér fottí din, hoóde mor bonda aibó de né, yíanor cókor mazé boi táke. Yián óilde taqwa. Allahu jalla jalaluhu ki hoór? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، لعلكم تتقون، لعلكم تتقون. Buzí faijjó de né? Alhamdulillah. Añára góre duare Romzanor asól hákikot yián asé, moksód yián buzí faijjí, alhamdulillah. Yián buzí baade ítara híndilla gorí sole. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. So, subhanallah. Ibá Hozorot Jafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah. Hozorot Jafar ibn Abi Talib ze woktór mazé iman ainné, Mokkar mazé beca beci ze woktór mazé toklifor mazé asé, hé woktór mazé Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, hoódde, "Ó Jafar, hoódde tuñí hoódde híjorot ói zogói Hábacar mazé." Híjorot ói giyé goi hondilla zagat, ze zagar mazé nizor dec edi féli, nizor zaga edi féli, nizor gór edi féli, ze zaga yíanot zai, hon decót keénne keén goré hon óibo, añár hálot keén hon óibo, añáttu fuzzí ainné ítarar hálot keén hon óibo, yián no báfiyóre kiyá, Allahu jalla jalaluhur taqwa asé de hétolla. Taqwar mani hondilla, Allahu jalla jalaluhu razi rakón. Taqwar mani hondilla, Allar córiyot mozin solon. Taqwar mani hondilla, Allar din yíanore uñca tobkar mazé rakón. Taqwar mani hondilla, Allar din yían beggúnore batai don. Taqwar mani hondilla, Allar din yíanor muúntu honikka alimottu foijjonto, yían muúntu Allar din bade ar honikka no sini de héndilla. Subhanallah, íba hé zagat zai, zai baade 3 bosór foijjonto táki, hóde bazi woktór mazé fúnodde hóde Mokkar mazé hóde beggúlla kúbsurot ói giyé goi, bála ói giyé goi, gom ói giyé goi, maincór aziyot no foóñsar, fítina aisar, saádde aró agottú aró musibot. Fítina arekbar híjorot ói giyé goi. Híjorot ói zai baade, híbar hálot zindigi zargói de sofore sofore, hóde Modina Córifot zai baade, 10-11 bosór baade, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyér. Hatta ki Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, hóde aziya mui hóde beca beci kúci. Kiloi kúci óitum? Hóde ki Jafar aiccé de yían loi, naki aziya Fathu Khaibar yían loi re, subhanallah. Balke Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame beca beci ador goittó de héndilla uggwá bái. Balke Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor beca beci cábah accíl de héndilla uggwá bái, subhanallah. Hé Jafar ibn Abi Talib, ibá adorja bái, ibá adorja ham, tóile ador yíanor hálot só, subhanallah. Híba ze woktór mazé aiccé, yián no goré de hondilla, Mokkar mazé toklif faiyé, baár mikká zaga foijjé, sofor gorá diya foijjé, arekbar aiccé, arekbar za foijjé, kafila, hóde endilla ekkán zagar mazé hóde lorái gorá forer kafer ókkol loi re, hóde ó Jafar, toiyari ói zogói, subhanallah. Ó Jafar, toiyari ói zogói, subhanallah. Híba toiyari ói baade, híba zai baade, híba arekbar fitin aái no fare, subhanallah, keén ói giyé goi, híba cóhid ói giyé goi, híbar kissá onora mukammal zano. Hotá edde honnán, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame ze woktór mazé ítarar hálot hoói fare, kissá beca beci lamba, aái baade zettór mazé Asmar hañsé aiccé, zibá niki Jafaror bou, híbar hañsé aiccé ar fuain zettór mazé asé, ítarar baf boli thári zákka mari sibi dóijje Rosul Akram sallallahu alaihi wasallamore. Hé woktór mazé Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam matáttu nisi loi hana cúru di. Asmaye hoódde bintu Umais, hoódde, "Ya Rosulallah," hoódde, "Jafaror hotá kessú fúinno fálla tuñí?" Hoódde ze woktór mazé en hoiyé, hé woktór mazé hoódde Jafar cóhid ói giyé goi, subhanallah. Maiyafuaye hoódde hondilla, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah," hoódde Jafaror fuain beggún yetim ói giyé goi diya, hettáran hettáran fuain yetim ói giyé goi, tarare hone saibo de, tarare hone hábaibo de? Rosul Akram sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ó Asma, tuáñttu dhoora no foribo, hítarare faloiya mui asóm," subhanallah. Neille neille hoódde hondilla, "Isna'u," hoódde, zibá niki Jafar asé, hítarar górolla hoódde tuáñra kessú hána fina goró, subhanallah. Tóile yián tuáñra edde hondilla, takwar mani só, subhanallah. Híba saitó buli Mokkat boói tái faittó. Mokkattú óre zai baade boóut dhilla ham ókkol accíl, iínot tái faittó. Iín beggún cúri di baade, soforottú soforot tái baade, zettór mazé neemotor hálot óiye, Modina Córifot tái baade boói faittó zagar mazé yián no sa. Tarár takwar hálot honnán ze, Allahu jalla jalaluhure keéngorí razi rakíyum, Allah subhanahu wa taalar murakabot keéngorí rakíyum, Allahu jalla jalaluhur din yíanor uñca tobkat keéngorí rakíyum, baade zaiyóre asól thíkana ziyán asé yían keéngorí loi faijjum, ziyán niki jonnot asé yían. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, hoódde Jafar, ibá ottunor mazé horé hoi fare né, horé hoódde jonnotor mazé híbattú hoódde fak nille, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Yián óiye de takuwa, yián óiye de ruza, yián óiye de añárar góre duare Romzan mac, subhánallah. Tóile yiántu só, añárar góre duare felan jonnot yiánor acá asé náki nái? Felan jonnot yiánolla duñra duñrit así náki nái? Subhánallah. Uán beca beci musibot, bout manúic ókkol ze woktór mazé híbar feçoré uwaiccá rakí, héndilla bout manúic hoi faro, héndilla faníttu uwaiccá rakí, lakin híbar sokóre háli no raké, basai no raké, telibizonottu híbar sokóre basai no raké, rasta rasta zaibar cómot de beçiyain ókkol, au yáto héramor duara zaibar cómot de beçiyain ókkol mukujja di di hítarar ikkáttu, subhánallah. Ibá tokuwadar óibo né ze? لعلكم تتقون, óiye né ze ibá? Híba zodi hána finattu uwaiccá, lakin sokóre di félile tamsiliya saá mazé, yián óibo né ze? Subhánallah, híba hána finattu uwaiccá, lakin híbar hanor mazé tal ókkol aiyér de tamsiliyattu, musalsalatottu, au yáto jawwalottu, ziín niki gan ókkol aiyér, iínottu híba cúri no de. Ibá tokuwadar óil né ze? Balki híba hána finattu bon gorí dekké, lakin híba zubanoré rukí no fare, galalittu, maincór aziyotottu, subhánallah. Yián tokuwa noó, wal iyázu billah. Onora hoi faro, añárar góre duare iín no táke, alhamdulillah. Añárar góror mazé hanó foijjonto hefazot ói zagói, bana kolbe hóde ruza no raké, bana gale ruza no raké, bana feçe ruza no raké, añárar galeyó ruza raké, alhamdulillah. Añárar gór iínor mazé sokeyó ruza raké, alhamdulillah. Añárar gór iínor mazé hanó foijjonto ruza raké, alhamdulillah. Añárar zeduggún jaware asé, beggúne alhamdulillah ruza raké, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Lakin beca beci afsusor hotá, beca beci taajjubor hotá, ze woktór mazé añára zaiyóre hé Romzan mac iín, hé Romzan híinottu, subhánallah, añárar thaim ziín asé iín sur gorí félaidde óile. Bout sur ókkol fúna zai, alhamdulillah. Thiañ sur gorédde manúic fúna giyé, cúna saindi sur gorédde manúic fúna giyé, bout dhoilla, bout dhoilla, emki mosjidottu bout zuta ókkol sur gorí félaidde asé. Náki no, subhánallah. Ruza sur gorédde manúic beci, beci hom fúinni, subhánallah, taajjubi hotá. Añárattu ruza sur gorí félair, hontará hoi faro né, subhánallah. Zetará niki añárar muúntu aiyóre hé Romzan mac yiánor mazé dhoóñr lamba goríyóre de aiyé de barnamij ókkol banadde, ki banadde? Tamsili ókkol hóde Romzan mac ibár mazé, hóde fólana kanar mazé eto dhoilla musalsalat dibo de. Náki noó, tahayyu, istidad, náki noó, subhánallah. Bout maiyafuain ókkol yar agottú hoilam falla, sugul misfala ziyán asé, yián bonaibar agottú, Allahu jalla jalaluhu kafana, yiánot ziín niki musibot asé, yiánottú basai raké, alhamdulillah. Lakin yáttu dhoóñr hodún musibot ói giyé goi, yiánottú no basai rakók Allah subhanahu wa ta'ala. Uggúa báiye hoódde, hoódde añára e bosór Romzan macor mazé zedún thiañ hamai faijjí, ín ze bosór hotá hoói e bosór hoódde ze. Hoódde zedún thiañ hamai faijjí, honó bosór hamai no fari. Hoódde añára hé bosór thiañ hamai, hé bosóror keriya bóri, sármo bosóror keriya dó bóri, baade edún edún thiañ añára borat gorí félaillam. Engori ki biccí tuáñra kiyólla endilla faijjó, añára dahái tuáñra kessú thiañ hamai fari fán. Hoódde ki goijjí de hoi faro né? Hoódde uggúa koloniya nille, ze koloniyar nam óilde Lamis. Ze koloniyar nam ki nam ze? Lamis. Wal iyadu billah, endilla zagar mazé héndilla nafakka nam ín no dóron sa. Lamis mani, hé bosór añárar gór duare só, telebizonor mazé, kanawator mazé uggúa filim diyél de, Turki filim. Ze maiyafua híba asas lóti fura foijjonto zenar de harbar hínor mazé dahá giyé de. Hé tamsiliya híba, hé bosór hé din, honó uggúa insán nadi no saá de, subhanallah. Beca beci manúic hé musibotor mazé fori zailgói. Subhanallah, nuwaz zaile zogói, hána no háile no háiyum, diutir mazé no zaile no zaiyum, lazim híba saái zaitam. Aró 10 20 bar híba iada goittó. Hé filimor zibá nafaikka maiyafua asé, híbar nam uggúa koloniya niyalai de, hé koloniya añárar koume hé dun kinni diya. Iza kan uggúa koloniya niyalai de híba hé dun kinni de óile hodún maincé saiyé fán lager. Tóile añára Romzan mac raikké né? Romzan macor mazé zodi hítara zodi uggúa filim híba zodi tin sair bar zodi iada gorí dahá de óile, tóile añára Romzan mac raikké né ze? No raké. Hétolla hoó zadde, beca beci sur fúnilam, lakin añárar ruza sur goré de manúic ódin aiccé din beca beci dhoóñr musibot. Ruzaré sur goríbolla hodún hásiyot tarattú, subhanallah. Dinor lóti zuhurottu lóti bólke dinor mazé foijjonto ítarar diyat asé. Tóile añárar hálot kene giyé góror mazé? Zuhurottu mazé gúmottu uiththí, uçíbar fúañti fúañti ki gorá cúru di? Hé tomsiliya hín saá cúru di. Tomsiliya nodile ebbe komsom fozzura hoiyóre, musabakat hoi, fólana hoi baade mocgul ói giyói. Lakin añárar gór hondilla ze hé mutabek noó ze, góre añárar inot kensel ói de ze, Kuran Córif alhamdulillah hé tukkúnor mazé hook hótom ói zagói, hook síyar ói zagói, náki noó? Alhamdulillah. Asóror baade maiyafuar musibot dóijjo dóri keén gorér, ítarar mazé zodi bana fodde kiyólla ruza aiccé de zindigi bór na hádin há foré. Hé hísabe asórottu lóti ekkuare mooror nuwás udda foijjó ói zeto hañsá hañsá. Issarir dó lot nafa, subhanallah. Allar nobi hoiyé de hondilla, issarir woktór mazé boiyóre dua magon hédin, hé woktór mazé Allah subhanahu wa taala dua kobul goré náki noó? Subhanallah. Hítara issarir dó lot nafa, kiyá? Ó issari banar mazé thaim zargói de. Mooror nuwás foijjé no foré, salam foré no fira, dán gorí telebizon sári diyé, ódde tac matac saibolla, ódde tomsiliya hín saibolla. Sur gorér náki no gorér ze añárar thaim? Ecár baade fitin der, dite, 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 3 bazi foijjonto iada gorér, wal iyadu billah. Beca beci afsusor hotá. Hé manúic ín só, subhanallah, arek rasta loiyér. Ruzar agottú bóle tará beça beçi bane boniyóre baade azazi gorér, suma der, fálana gorér. Hé nafak ítara aiyóre Romzanor mazé Abu Bokkor edde Asma Khadija boner, subhanallah. Hondilla ajib, hondilla mahzala, hondilla istihza. Só, subhanallah, hítara Abu Bokkor kinnor foijjonto zai faribó ni tará? Hítara héndilla nafak, tará dine rate héndilla. Añára tók de, subhanallah, balki yá uggwá beggúnor galor mazé fúna zadde. Yusuf aláihis salatu wassalamor kissá hondilla cúndor gorí hoó macáyekhe, héndilla Yusufor kissá banaiyóre filim ókkol no saádde manúic nái. Hottór uite nalayek, hottór Allah subhanahu wa taalar naforman bonda, híte bóle zaiyóre Yusuf boner, añára abar hondilla goríyore tali baijja baijjai, beggúne hondilla kúbsurotor sáñte, ezzonore ezzon zibbat di saáit di hín. Ya Allah, eddúr geirot añárattú lami giyé goi de, wal iyadu billah, añárar halot, añárar ze rumuz asé, añárar ze kuduwa asé, inore tará nafak ókkol boni dehádde. Subhanallah. Bout maincé hoó de hondilla, añárar fuzzén de sók, sailé óibo né, wal iyadu billah, tuáñra só, subhanallah. Hár uggwá fua híba saiyé de woktór mazé. Ehón onorár bútore yumkin Allah subhanahu wa taala mahfuz raikké. Honó ekzone zodi saiyé de óile, añí ehón zodi yór mazé Yusuf aláihis salatu wassalam hoilé, tuáñr zehénor mazé honnán aiyér, hé nafak hítar surot aiyér náki no aiyér ze? Yusuf hoilé mottor cokol honnán aiyér, híbar aiyér náki no aiyér ze? Yián hítarar siyasot. Tóile añárar fuzzén de ze woktór mazé saibó, tarár zehénor mazé yián tarsikh ói zaibó, wal iyadu billah. Hétolla hoó zadde, alhamdulillah, añárar górot ede Romzan macor mazé hondilla, hé sur ókkolólla zaga nái, alhamdulillah. Hé sur hínolla zaga nái, alhamdulillah, añárar góre duare. Romzan macor mazé añárar gór hondilla, hé sur hín dagói, ate hañsé aái no fare, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tóile yar baade uán hóbor edde manúic hínoré, zetará niki naformanir mazé asé, يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب حتى عصى ربه في شهر شعبان. يا ذا الذي ما كفاه الذنب في رجب. Ó manúic ubáre dhak dedde, ó manúic ubá, zibáre niki hoó de Rojobor mazé, Rojobor sanor mazé naformani goijjé de yiáne no kula. حتى عصى ربه في شهر شعبان. Hatta ki zaiyóre hoó de, ziyán niki lurir san asé, Cabanor mazé foijjonto naformanir mazé táki giyé goi. لقد أظلك شهر الصوم بعدهما. Hoó de Rojobor sanor dá Cabanor san baade tuáñre Allahu jalla jalaluhu Romzan macot foóñsaiye. فلا تصيره أيضا شهر عصيان. Mac híbaré hoó de, tuñí hoó de naformanir mac banai no rakíyo. واتل القرآن, hoó de mac híbar mazé Kuran Córifor telawotor mazé aiyó. وسبح فيه مجتهدا, héndilla beca beci kúbsurotor sáñte Allar tosbih, Allar zikiror mazé aiyó. فإنه شهر تسبيح وقرآن, hé mac híba hoó de tosbih edde Kuran telawotor mac. كم كنت تعرف ممن صام في سلف, hoó de tuñí hodún manúic sino, hodún manúic hoi faro, hodún manúic deikkó, zedún Uggwá maincé niki giyé goi de thaim hínor mazé hoto ruza ókkol rakkíl, lakin hoóde من بين أهل وإخوان وجيران, óite fare híba tuáñr hoóde rishtadar, au yato jiran, au yato bái, lakin أفناهم الموت واستبقاك بعدهم, hoóde taráre hótom gorí félaiyé moute nigiyé goi, lakin tuáñre basai raikké, tóile yián no buijjó de honnán, tarár dóilla tuáñttu za foribó hámaha táki no faribá, tará zaiyé goi, tóile tuñí yíanor mazé hámailo, subhánallah. Tóile hoó zadde, añárar gór Romzan macór mazé alhamdulillah, ziyán tokwa asé, yíanor mazé táke, yíanor mazé kucir mazé táke, yíanor mazé kucícor mazé raké, alhamdulillah. Gór yían hondilla, gór bái híba ze woktór mazé aiyé, zendilla sálamotor sáñte aiyé, zendilla kamil mukammal aiccé, héndilla kamil mukammal, kúbsurotor sáñte, kúcir sáñte arekbar firictáre mukammalor sáñte gosá de, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Zebar cómot mazé beggúnor kolobor mazé fári zagói de hondilla, híballa fet foranilla buliyóre, subhánallah. Nobi akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, كل عمل ابن آدم, hoóde zedún bani Adam asé, beggúnor hamoré hoóde Allahu jalla jalaluhu doccán de, subhánallah, zate zate ila 70, ila hoóde hoddúr foijjonto Allah subhanahu wa taala de 700 hoóde debol de, subhánallah. Lakin ziyán niki ruza asé, yíanor Allah subhanahu wa taala, Allah hás, Allahu jalla jalaluhu ogona sára de, subhánallah. Hétolla buliyóre Allahu jalla jalaluhu Romzan mac híba beca beci kimoti mac, zare zare foóñsito no de, subhánallah. Balki Allahu jalla jalaluhur habib sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Subhánallah. Yián to ar fót ekká nagori boiyó. Gór hínor mazé, subhánallah, endilla gorí buzít fare de hondilla, honokkán ahkam, yián, subhánallah, cúndoijja babote demakor mazé raké, yián buzíbolla buli beca beci kucícor mazé táke. لخلوف فم الصائم, hoóde subhánallah, Allahu jalla jalaluhu, ruzadar, ruza rakí baade íba, háli feçolla buli uggwá zibá niki galottú bac uçé, híbar dháke insán foijjonto foóñsi no fare, dháke zai no fare, ibá hoóde أطيب عند الله من ريح المسك. Allar hañsé hoóde miskó amborottú aró kúcbu, miskó amborottú aró bála. Añár fúañti yián to ekká gorí tío, subhánallah. Zibá mujahid asé, zibá cóhid asé, ibár babote Nobi akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, hoóde cóhid zibá asé ibá, hoóde اللون لون الدم والريح ريح المسك. Hoóde cóhid zibá asé ibá zettór mazé cóhid ói zaibói, híbar lou zibá asé ibá hoóde rong louwor dóilla táibo de hásá, híinor hoóde zibá kúcbu asé ibá hoóde miskó amboror dóilla kúcbu. Ki hoói de ze? Miskó amboror dóilla kúcbu. والريح ريح المسك. Ó banda, yiánor mazé ki hoiyé só Allahu jalla jalaluhu, لخلوف فم الصائم مثل ريح المسك, en no hoó ze. لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Bac híba Allar hañsé hoóde miskó amborottú aró kúcbu. Tóile cóhidottú aró ajor fodde só, subhánallah. Hé mac, keéngorí añára zaya gorí féli só, subhánallah. Ya Allah, onora só, Allahu jalla jalaluhur itaatolla buli ekkán ham ziyánor, yián zodi honó uggwá maincór zodi nozoror mazé zodi bála no óiyo, Allahu jalla jalaluhu yiánor hoddúr uñca tobka raké só, subhánallah. Zettór mazé Hozorot Hajar aláihassalatu wassalam Safa Marwar mazé duñrat accíl náki no accíl ze? Duñijjíl náki no duñre ze? Kiyólla duñijjíl de? Allaró razi hásil goríbolla náki no ze? Hé maiyafua híbaye Allaró iman ziyán accíl yián mutabek rakíyore no zagói, honókkán giyan no goré. Ibá duñijjíl de Safa Marwar mazé, zettór faní no fa duñrat accíl. Ekkán ham ziyán goijjé yián, zettór mazé Allalla buli óiye, ze manúic gua Allalla asé, Allaré razi goré, hé manúic íbar hálot keén só, híba ekkán ham gorí zail de yián foijjonto rakí de kiyamot foijjonto, añára beggúne gorír náki no gorír só, subhánallah. Ibrahim aláihis-salatu wassalam gór bena goijjé, bout hálot uggwá goijjé, onora beggúne hoó fare, ín beggúne gorí zair. Yián ham, yián maincór nozoror mazé hóraf óileyo, lakin tuñí gorí fodde Allah, Allah razi loi de tuáñra subhanahu wa taala yíanor jaza hottó de só duniyar mazé. Duniyar mazé ki diyé ze? لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Híbar hoóde zibá bac uçé, nizor cúddor fua óilottu, nizor cúddor adoror ma óilottu fua íba fissá zaiboi, náki no zaiboi, zaiboi. Hé kúcbu íba, balki hé bac íba, Allar hañsé hoóde miskó amborottú aró kúcbu duniyait diyé, tóile akérator mazé keén dibo fán lage ruzadar íbare. Yián báfi só, subhanallah. Allahu jalla jalaluhu beca beci aró lamba gorí hoiyé só, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, من صام رمضان, balki onora hádis ín beggún fúinno, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ín de fúinno, lakin ibá fúno, من في سبيل الله, ze honó uggwá insane Allar waste uggwá nofóliya ruza raikké dé óile, باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. Allahu jalla jalaluhu hé ruza híba loiyóre, hé bonda híbattú jahannamottú hoóde 70 bosóror rasta dur gorí felibo de, subhanallah. Uggwá nofóliya ruza. Tóile Romzan mac híba zodi rakó de óile keén dibo fán lage Allah subhanahu wa taala. So, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Tóile Allahu jalla jalaluhu añára onora beggúnore toufik douk. So, subhanallah, zin salafus salihin accíl, tarár halot hondilla accíl, so, hé Romzan híyanor mazé tará hámica hámica tarár gaare, tarár zubanore hefazot goittó. Tóile añárar ziyán gór asé Romzanor mazé hondilla, endilla zeén niki Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, من لم يدع قول الزور والعمل به, hoóde ze honíkiya gura hotá, golti hotá, fosadi hotá, yián zodi cúri di no fare dé óile, hé ham ín zodi cúri di no fare dé óile, Romzan macor mazé, فليس لله حاجة, Allattú honó hájot nai dé, في أن يدع طعامه وشرابه, híba ene ruza raikké dé, honó ekkán hána fínattu bon gorí táikki dé, yián honó hájot nai Allattú, subhanallah. Hétolla buli so, Hozrot Abu Huraira radiyallahu anhu, héndilla íbar sáhaba ókkol zin asé beggúne hoi fara, itará ruza rakíle keén goittó, subhanallah, mosjidottú no uddá nilto, mosjidot boi táikto. Fusár loile, "Ya Aba Huraira, ín ki gorór?" Hoóde, "Añára ruzare hefazot gorí dé." Rastat zaile matá no fore fán. Tóile subhanallah, añárar góror endilla, añárar góror halot incaallahu azza wa jal. Tóile so subhanallah. Ya Allah, zodi bout salafus salihinor babote hoódde óile beca beci lamba hotá, lakin yián hoó zadde hondilla, ó adoror zeduggún maa boináin asó, adoror zeduggún murubbi ókkol asó, zeduggún adoror héndilla murubbi sáf ókkol asó, ulama keram ókkol asó, beggúne hoó zadde hondilla, hé Romzan mac, ibá beca beci gonimotor mac, ibá beca beci azim canor mac. Allah subhanahu wa taala hé Romzan mac híbare añára Romzan macor dóilla gorí táibolla buli toufik douk. Dusára lombor hotá, añárar góre duare Romzan macor mazé hondilla halot hoilé, fañs wokto nomaz inore age age fora za, fora za, alhamdulillah. Fañs wokto nomaz, in nomaz azan dibar agottú, adá gonta agottú, rubu sá agottú, 5 minit, 10 minit agottú loti toiyarir mazé táke, alhamdulillah. Añí eddúr zaite no sair honnán forozi nomaz no, balke tará nofoliya nomaz zin asé, in ekkánor dá hilal no, subhanallah. Óit fare hítara oinno din zodi sunnot ókkol zodi adai no gorédde óile, thaim híbar mazé sunnotore agottú adai goré, subhanallah. Tóile subhanallah, hítara zodi sunnotor pabondi tákde óile, tóile forozi nomaz in keéngori taráttu háñzibo? Taráttu zibbat ói zagói, subhanallah, góror mazé maiyafua ze ham zere zabo zogói, wokto óiye, thaim óiye híba nomazolla buli toiyarir mazé aizagói. Tóile hítara góror mazé ze fuain asé, inore ki gorá cúru de? Adá gonta agottú, rubu sá agottú, 5 minit, 15 minit agottú, hóde ítara agottú loti mosjidor mazé lorai de. Saádde subhanallah, manúic íba, yáto fua, yáto baf, yáto bái, tarare fottí woktor mazé ailé mottor dahá zade foóila hátaror mazé. Ailé mottor dahá zade híba foóila hátarot ai, ikká ikká matat noi, ikká ikká fira saát noi, dóijje dóri Kuran Córif telawotor mazé. Balke só subhanallah, zaibar cómot yó híba agottú neeli no zagói, híba beggúnottú fisé neele, subhanallah. Allahu jalla jalaluhu zeén niki hoiyé, subhanallah, hé koum hínor babote, ziín niki hámica nomásor mazé muúntu táke. Lakin uitaráttu dure, hontará, zetará nomásor cúri di fele, ruzar mazé nomásor nomás no siné, subhanallah, ekku gúmottu uçí, ekku rasóttu uçí, subhanallah. Allahu jalla jalaluhu añára onará beggúnore híyanottú hefazot rakók. Tóile zin tahajjudor nomás asé, bazukiya nomás zodi fúañti jamaátor sáñte zodi tarabi fori no faredde óile, honíkkar hañsé zodi íba duk gorédde óile, ar zodi íba musibot mazé hamot laiggé de óile, íba ejazot nái de óile, íba górot táile mottor ze honó surote hé tarabir nomás yián fori de. Hom se hom tahajjud nomás dui rakát óile foribálla buli íba kucíc goré, fúañttar hánar agottú, subhánallah. Añárar gór hondilla, hé gór yián endilla de, cúñçor agottú dhoóñr, dhoóñror agottú cúñço, beçiyaindor agottú beçain, beçaindor agottú beçiyain, forainnar agottú anfara, anfarar agottú forainna, beggúnottú zibbat, ziyán niki bálai asé yián rikká. Ekzonottú ekzon, ekzonolla ekzon sai no táke, subhánallah. Ze honó kisimma bálai zin asé, inor mazé hítara zibbat diyat táke, subhánallah. Ya Allah, Iza kan hítarar hálot héndilla ódde óile Allah subhanahu wa taala taráttu yián kobul gorí louk, Allah subhanahu wa taala. Tóile hítara hoói fare de honnán, Kuran Córifor mac híba, Kuran Córif ze októr mazé nazil óiye, Kuran Córifor híba hefazot goré, kessú yad goríbolla buli kucíc goré Romzan macor mazé. Híba zodi bosóttiya zodi hefzó gorí no fare de óile, hé Romzan mac híbar mazé hefzó goríbolla buli kucícor mazé táke. Ar zodi no de óile, híba ze honó surote bout hótom ókkol de féle, alhamdulillah. Ogona hótom ókkol de féle, subhanallah. Kiyá híbaye hoói fare de, Jibrail aláihis salatu wassalame hámica hámica Romzanor mazé fottí din Allar nobir hañsé aiyóre mudarasat goittó Kuran Córif. Usman Goni rodiyallahu anhu híbaye keén goittó, subhanallah, fottí din ek hótom ek hótom dito Kuran Córiforé. Bazukiya onora hoói faro, dui hótom diyé diyé asé Kuran Córifor, hé hótom híbaye dibolla buli kucíc goré. Hétolla buli gór yíanot gólile mottor, subhanallah, oinno góror mazé zodi ganar abas ódde óile, oinno góror mazé zodi gúmor zibá niki lamba rasta asé, inor abas ódde óile, au yáto telebizonor abas ódde óile, gór yíanor mazé gólile mottor, zibbat diya di, saádde fuare, fuaye hoódde aññí aziya dui hótom di féilli, au dui siyara fori féilli, maye hoódde aññí tottú aró bicí foijjí, tin siyara foijjí, bafe hoódde noó, aññí fañs siyara foijjí, ar ekzone hoódde hoódde aññí hótom di féilli, hoódde tui ek hótom diyós de, ar ekzone hoódde noó, aññí dui hótom di féilli, hoódde tui dui hótom diyós de, ar ekzone hoódde aññí tin hótom di féilli. Endilla zibbator mazé, subhanallah, tará zodi gór yíanot gólodde óile, hé Kuran Córif ekzonottú ekzone húb surotor sáñte fore, alhamdulillah, hé Kuran Córif híyane cefaat dibo de, híyane cúfaric goríbo de, yían hoói fare de hétolla, alhamdulillah. Tóile añárar Romzan macor mazé gór yían hondilla onora hoói faro, subhanallah, hé Romzan mac yíanor mazé hítara honó uggúa thaim fárai no de, honó uggúa thaim zaya no goré, ze thaim niki Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame dua kobul ó de thaim ókkol dahá di. Romzan macor mazé bout thaim ókkol asé, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame hoiyé, hér bútore onora hoói faro, hoóde Romzan macor mazé ruzadarottu hoóde dua thaim asé, Allahu jalla jalalu dua kobul goré de hér bútorottú uggúa thaim, zibá niki iftarir woktor mazé. Iftarir woktor mazé hoóde iftarir dar híba, ruzadar híba zodi Allahu jalla jalaluttú magedde óile, hé dua yían ferot no de. Subhanallah, maye dóijjo dóri ki goijjé? Iftari de gorá foribó hoi baade ki goijjé? Iftari 10 minit, 15 minit agottú nal gorí féille. Maar fúañti fúañti zárfan diyé, nal gorí diyé, fuainde dóijjo dóri ki goijjé? Galali no goré, uzor no der, yíanolla boói no táke, dóijjo dóri ziyán niki maida asé, iftari sufra ziyán asé, yíot boóiyore, saádde dhoóñror agottú, au yáto mati no zaner, bafottú dikké de hétolla, maattú dikké de hétolla, báiyottú dikké de hétolla, híbaye át tula cúru diyé, subhanallah. Bafe át tuille, maye át tuille, saádde cúñço, mati no zaner de híbaye át tuliyóre, ki mager, ya Allah, híbar kolobe, híya baade Allahu jalla jalalu zane. Tóile híbaye hédin zeduggún magon asé, magi zagói, subhanallah, híbar fuzzén bálat táibolla, híbar rizuk thík táibolla, híbar jonnot nosib goríbolla, bolke uáno foórai no féle honnán, musolman ókkol toklifot mazé asé de, hé musolman hín hámica hámica Allah subhanahu wa taala nosorot foóñsai fán, yíanor mazé. Tóile só, subhanallah, añárar góror duar hondilla, hóde gór hondilla, hé Romzan mac hínor mazé hondilla hoilé, ziín niki sodka herat asé, iín át kula ói zagói. Zeén niki Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hóde tes boiyar asé de, iínottú aró tes ói zagói, bála hamor mazé, héndilla hás gorí sodkar mazé. Tóile añárar hálot héndilla ói zagói. Subhanallah, bafe zodi aziya kessú thiañ foicá zoma goittó saádde óile kiyá, fuain dóre idor hóros dibálla, híbaye ki nogoré, híyan nobáfiyóre, héntu kessú maincóre de féle de asé. Kiyá dekédde híbar jiran uggúa, hédin istari gorí nofaré, istari nize nogoré híbare dedde asé. Bazu kiyá, hóde añár fuaré hóor finái, ar uggúa fua hóor fini nofaré, híba hóor de féledde asé. Fuaye subhánallah, hóor kinto zaile mottor, dekédde ar uggúa fua, aijjó aññí hóor kini nofarí, añáttu baf nái de hétolla, añáre honikiyé nosiné de hétolla, añáre honikiyé di nofaré, héen hoiyé mottor fuaye hódde, ó bazi aññí noloim e bosór, híbare di féille, subhánallah. Bafor agottú fuaye de féler, maye hódde hondilla, ó zi tui aijja 1000 tiya di fustán nokinis, ó zi aijja tui zodi sairgúa finódde óile, sairgúa nokinis sána, tinnúa kin uggúa ibá, añár jiranó de sána, yetim fua ibáre de sána. Kiyá, hítarar hálot hondilla, hítara hoói fare de, ze woktór mazé híbattú búk lagi zagói, búk lagilé mottor, etodin foijjonto búk hoóde yían nosiné, aijja búk ze woktór mazé sinné, híbattú dhairek dilor mazé aigiyé goi de hondilla, añárar báiyain hodún héndilla, nitti bosór tiya, hái nofarí, loi nofarí, héndilla búkkor mazé táigiyé goi, tarár hálot hondilla, Allahu jalla jalaluhu, añáre tarár dóilla no raké, añáre héfazot goijjé, alhamdulillah, eén hoi baade tarálla dua goré, alhamdulillah, híbar neemotor cúkuriya goré, alhamdulillah. Tóile fua híba yíano zane de hondilla, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, "Ana wa kafilul yatimi kahataini fil jannah." Aññí loi hóde yetim faloiya loi hóde jonnotor mazé endilla. Riwayotor mazé aiyé de hondilla, hóde wa ashara bis sabbabati wal wusta. Ibáre hóde holome oñl zibá asé, ibáre Arbi lofzor mazé sabbaba hoó, ibáre hóde mazor oñl zibá asé, ibáre wusta. Endilla gorí deháiye, hóde aññí loi hóde yetim faillór fua híba loi jonnotor mazé endilla. Yíanor híba beca beci lalsí gorí ki gorá cúru diyé, yetim fua híbare héfazot gorá cúru diyé, yetim fua híbare kefalot gorát asé, subhánallah. Bolke híba yíano fúinne de hondilla, Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, honó uggúa maincé zodi uggúa yetim fua híbar zodi matá sai, zodi rahám goríyore zodi dilor mazé rahámot aní zodi fusí loiyé de óile, híbar átor mazé zetuwán sul baijjé, hétuwán guná maf goríbo hoór Allah subhanahu wa taala, hétuwán sóob dibo hoór, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Hé hísafe hítara ze honó uggúa zodi sual gorai asé de íba firai no de, subhánallah. Ze honó ekkán bála asé yíanottú fit no de, subhánallah. Zeén niki hítara hondilla hoilé, hóde honó ekkán góror mazé hána eddilla háite háite fottín háite mon no hoór. Kisimma kisimma sufrar mazé hána ókkol ainné, aijja yíanottú háisar, yíanottú háisar, híbaye hoódde hondilla. Duniyabi hálot zin asé, inor mazé endilla gorí faijjé, hálot inka no faijjám hoiyóre, no fare din, aijja gorí zar, subhánallah. Hoilé, hítarar gór hondilla hoilé, subhánallah, tarár sufra ziyán asé yían, háliga hána tará no há, oinno zon hána híbar mazé kessú sáham ókkol raké, borat ókkol raké, alhamdulillah. Tarár istari ziyán asé, yíanor mazé oinno zonolla hámaha borat raké, alhamdulillah. Ze honó ekkán hamor mazé híbaye hámaha borat raké, alhamdulillah. Tarár gór hondilla, hondilla hoilé, subhánallah, maincé zodi rati raibór seton táki, héndilla naformanir mazé táke de óile tará rati raibór seton zodi ebadot goillé yó, lakin fójoror baade uggúa zibá thaim asé, ibáre hítara cúri no de. Fójoror baade hondilla nomás foijjé fori, híba keéngori, subhánallah, Allar zikirot táke, yad gorát táke, ecrak foijjonto, baade zaiyóre du rakát nomás fori baade hótom gorí baade, híba hóde górot dai. Yíanor mazé Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, ze honókiya zodi fójoror nomás jamator sáñte fori baade, híba hóde zikir gorát accíl, duniyabi hálot ekkánottú dá, hóde zedún asé inottú durá accíl, iín beggún ói baade hóde keén goijjé, híba hóde uzur hañsé accíl, baade zaga ziyót accíl, iyót accíl, hóde ecrak foijjonto baade du rakát loi hótom goijjé, híba eggúa fura umratin tammatin, tammatin, tamma. Híbaye nize no fuzzé endilla yían cíkka de, alhamdulillah. Bolke tarár gór yían hondilla, zendilla niki onora hoi faro, hóde umra ziyán asé yíanoré cúri no de. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, "Umra fi Ramadan ta'dilu hajja." Hóde uggúa Ramzanor mazé umra anon, híba hóde fura uggúa hój ainné fán, subhánallah, hójor borabor. Tóile yían buziyóre ar uggúa riwayotor mazé kucícor mazé táke, alhamdulillah. Tóile yar baade onora hoi faro, gór híyanor mazé onora hoi faro, hámica hámica Allah subhanahu wa taalar yad ókkol táke, tóile híba ki goré? Ze honó bálai ókkol asé, yiánor mazé táke, ze honó ekkán bálai maincóre dahá diyat táke, ze honó ekkán rasta híbar demagot aiccé dé óile, yián cíkka diyat táke, subhanallah. Allahu jalla jalaluhu añára onora beggúnore toufik douk, hámica hámica Allah subhanahu wa taalar etaator mazé táibolla. Tóile hé gór yián óiye dé hámica Allahu jalla jalaluhur etaator mazé, hé gór yián óiye dé hámica Allah subhanahu wa taalar imanor mazé, hé gór yiánor mazé ze góle, hé gór yiánor mazé ze honókiya góle dé óile, híbar iman foijjonto bori zagói dé héndilla. Híba ebrot hásil gorí dé, ekbar torbiyot héndilla diya niyé dé, héndilla gór, insha Allahu azza wa jal. Tar gór hondilla, gór yiánor mazé maiyafuain sailé hijabor sáte, fordar sáte, alhamdulillah, ítara gór duare lenda hoor hoó de nái, ítara gór duare sina dahá diyóre sole de héndilla hoor nái, ítara gór duare hode fit dahá diyóre hoor sole de héndilla nái, ítara gór duare añçur uore hoor fine de híin nái, ítara gór duare sippa sippa héndilla fussus ola sok dahá diya niqab ókkol iín nái, subhanallah. Tar góror mazé yián foijjonto ki hode maincór loi hotá hoó, hítar góror mazé alga beçain goli no fare, subhanallah. Hítar zolfan híin rastar mazé mohorom sára héndilla neeli no fare, no neeli asolor mazé adot nái. Hítar rastattú neeli baiccé foijjonto gaattú haf cúri zagói, adikká zodi alga beçain deké dé óile. Hítar gór yiánor mazé sugut zat dé óile, hítara sugut zaitó dé dhoora, ar zat dé óile honó mohorom sára no za, balke duainna ziín asé hítarattú yián ki dóri fosón no lo, mohorom zibá asé, beça ók yáto bái ók, ibár diyóre ham ókkol goré, híba dahá dile híbar diyóre sual ókkol ó, subhanallah. Tóile tará gór Añára onora beggúnore hode jahannamottú azad gorí douk. Allah subhanahu wa taala hé mac íbar mazé Lailatul Qodor zibá asé, íbar mazé etaat goríbolla buli toufik douk. Allahu subhanahu wa taala añára moribar cómot kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah e kolima loi moribolla buli toufik douk. Allahu jalla jalaluhu añára mac íbar mazé insha Allahu azza wa jal hás gorí muntu Ramzan aiyér, ibár mazé insha Allah beggúnore toufik douk, añára telebizon ziyán asé, yíanottú mukataa faijjum né insha Allah? Faijjum né insha Allah? Añárar gór duare e mac ibár mazé insha Allah farim né? Tará zodi tahaddi diyóre añárar gór duare telebizon gola faijjé dé óile, tamsiliyat ín foóñsai faijjé dé óile, añára e bosór tamsiliyat ín no sai faijjum né insha Allah? Insha Allah wada ahad gorí né Allahu jalla jalaluhu loi, añára fuzzén dóri insha Allah e bosór bon gorí só, onora felan buzí fariba, onora góror mazé hondilla óibo de yián. Idore idor dóilla no laibo, balke bout id, fottí din id ói zaibo insha Allahu azza wa jal. Héndilla arekkán mamala, ziyán niki añárar maiyafua ókkol asé, inore insha Allah háilla gas sugot no di fare faijjum né e bosór insha Allah? Ar maiyafuain ókkol insha Allah zodi fúner dé óile, tará Allar loi wada ahad gorér dé óile beca beci kúci laibo. E bosór insha Allah ekkána gorí tojroba gorí só, e bosór aijja lenda hon no fini fari né saide ekkána gorí. Addanna hoor insha Allahu azza wa jal idor mazé. Saide insha Allah atinor rakó kiya, Fatima radiyallahu anha yar agottú uggwá zail gorí ibár mazé hoiyé dé hondilla, Fatima radiyallahu anha ibáye hoódde hondilla, hode maiyafua ibá beca beci behtor, hon maiyafua zibáye niki hode na beçain dikké, na beçain de híbare dikké. Fatima radiyallahu anha, híbar mustawa loi tuáñra hoódde óile, híbar dóilla boin tuáñra hoódde óile, ibá óilde asolor mazé fannana. Ibá óilde asolor mazé botala. Ibá óilde asolor mazé kuduwa. Ibár dóilla bona foredde añárattú ar dóilla no. Híba hás hondilla bindi hoi faro né, hode hondilla, hode Asmare hoódde, ya Asma, hode mottú beca beci perecani lager kiya, hode mui zodi moribar baade, moronor baade, añáre kofon finaile, hode kofon fini baade añár, hode hájom ziyán asé yián dekíbo beçain de, alga beçain de, yiánolla perecani lager de. Ziyata táti íbar gaare hefazot goijjé. Tóile moronor baade hoódde añára adikká añár hás ziyán asé, lamba bacca, boli ne náki noó, añára hoddúr yiánot faibo de, kofonor bútottu, yián híbar sintat accíl. Subhanallah, héndilla maiyafua, híba zodi moronor baade de báiffo de óile tuáñr báfgan só, hé maiyafua híbar hálot keén? Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam hoódde hondilla, sayyidatu nisa ahlil jannah, jonnotor mazé zedún beçiyain asé, jonnotor beçiyain, ín beggúnor soddar, subhanallah. Tóile híbar dóilla bonon yián na bahaduri. Tó insha Allahu azza wa jal, acá gorí tuáñra híbar fúañti hácor goró fán insha Allahu azza wa jal. Allah subhanahu wa taala añára onora beggúnore toufik douk. Bazarot no zaite hoódde no, bazukiya bazar za fore. Lakin añí acá gorí de onora zaibar cómot de burkare burkar dóilla fine fán. Ziín niki héndilla fusfusor burka asé, tait burka asé, héndilla ziín niki burka no finíle maiyafua íbaré dorot no laibo, burka finí zeddúr dorot lager. Maiyafua héndilla burka híin no finí, ziyán felan hijab asé, forda asé, fordaré forda dóilla loi, beça ók, báiyain ók, muhárom loiyóre fúañti zaiyóre baade ziyán hájot asé, hájot gán loiyóre aái baade, yián aññí acá gorí incáallah onorá murobbi ókkol asé, iín zodi beggúne ek hátor mazé ek háte dóri dóri incáallah faijjum náki no faijjum incáallah. Añár ziyandóre zodi aññí banai dí óile, añár bou fuaindóre zodi aññí banai dí óile, incáallahu azza wa jal, héndilla añárar maa ókkol ziín asé, adujja maa ókkol asé, tará yó tarár ziyandóre zodi yián kiyá, erekkán musibotor hotá zodi honnán, bafgá besara dine raite dukkót táa zagói. Duane duane, hame hame táa zagói, lakin híbar asól háfaya ziín asé, hone deké ze? Maye deké de. Toi maye bafottú cuba raké, incáallahu azza wa jal, acá gorí de maye híyanottú basa rakíbo buli kiyá, Allahu jalla jalaluhu hoódde hondilla tuáñrar femilire jahannamottú basa rakó. Tóile tuáñí yián no soódde hondilla tuáñr zofai íba hailla binna musibot foredde yián la, tuñí tuáñr femili guñça fus ziyán beggún loiyóre, áte dóriyóre zeén Abu Bakr Siddik rodiyallahu anhu gólibo, héndilla gólibolla tamanna náki no ze incáallahu azza wa jal, tóile tamanna yián. Tóile ahéri hotá furai dir, Allah subhanahu wa taala añára onorá yiánor mazé boccí de yiánor mazé Allah subhanahu wa taala ehlas formok. Allahu jalla jalaluhur wada, hé mojlis yiánottú uçíbar fúañti fúañti añárar guná saf goríbo buli, Allah subhanahu wa taala añárar guná saf gorí dók, añárar maa bafor gunáre maf gorí dók. Allahu jalla jalaluhu ar añára onorá beggúnoré zaga yiánor mazé zomaibolla toufik de. Héndilla hámica hámica Allah subhanahu wa taalar etaator mazé zomaibolla toufik dók. Héndilla Allahu jalla jalaluhu, ida kan zodi mukoddaror mazé leikké de óile, e Romzan baade arekbar lot no fai de óile, Allahu jalla jalaluhu lot no fai de ítara beggún loiyóre jonnotor mazé zoma gorók. هذا والله تعالى أعلم، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.